Сәлем, достар! Біз YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Асек және Мархабат. Біз кезекті челлендж түсірейін деп жатырмыз. Челлендждіміздің аты көзімді жұмып ояндыру, яғни қазір Асектің көзін жұмамыз. Және де ол қазіргі мен бермеймін, шын істемеймін, ол өзі алып мені бояндыратын болады. Ал біздің YouTube каналымызға лайк бас, комментарий қалдыра кетіңіздер. Және тіркеліп кетіңіздер. Тіркеліп қойыңыздар. Ал кеттік, біз бастаймыз. Ал біздер Асельдің көзін жаптық. Алдымызда бізде косметикалар. Соның барлығын Асель алып, өзі алып бояндырады. Даже кисточка шейін бермеймін, өзі алады. Ал мен макияжсыздым. Ал бастаймыз. Доп отып береміз. Бізге бірінші мицеллярная вода керек болады. Так. Борис. Так. Разберем упаковку процедуры. Так, мицеллярная вода на таптом. Я просто жмула эти клиники. Так, влажные диски. Бірінші бетті тазартып аламыз. Мицеллярная вода мен. Өте қызық екен, достар. Иә. Так, махаббатым дейді. Махаббатым сол бетін жаттап аламыз. Так, махаббатым дейді. Макияж бетін дәлелдейміз. Қазір мен бетімді танысып алайын. Бетім. Так, бетімді тазарттық. Енді бізге қазір бірінші база керек болады. База потом. Так. Тоналка. Так. База потом бізге. Бірінші базын жағамыз бетімізге. Көзіне жағамыз. Әдің саршының әнде қиыныген көз жұмылдырып, қызметі жұрқын. Нәтижесі қызық болып тұр. Қалай бояндырып шығады екен көз жоқ. Главное, көзің осторожен. Енді бізде тоналка. Қалған ғана қалай араластырады кейбір. Екі тоналканы араластырамыз, бірі темный, бірі светлый. Бізде махаббат светлый, светлый больше алуымыз керек. Дегенмен менің көзім жұмып қоғасын. Мен білмеймін. Қап қарғыл. Так, мынау қара цвет сияқты жатыда, иә. Оны қалай есепсіз? Мен нет, көзім қоратқан жоқ. Жоқ, вообще. Интуиция чуть-чуть. Точно ма, но қара ма? Так, мне там что-то жалко. Вау! Вау! Как это ма? Ага. Қазір соңында күлеміз.
Ну, ах, кетяна, где попотом. Достар, келесте, қандай видеолар түсірейік, соны комментария қосыла кетіңіздер. Қызықты болса, лайк басып, комментария жазып қалдырып отырыңыздар. Негізі, мен деген осыдан неше жыл. 7 жыл бұрын ба, 6 жыл бұрын ба, мезәждің оқуын оқыған дейді. Бірақ жұмыс жасаған жоқ, құралдарын алдында артынан өзімді ғана бояндырдым бұрын. Сосын бұлай бұлай. Сені де апасын кем? Сонын бағы сен көзінде тез болмайын деп, білмем, көз жұмыс тұрасын. Қастарын бері кетіп отырдым деп. Что-то аватан сяқты бар бенің. Көз жұмықтыр қалып қараңғы. Ну ладно. Так, енді бізге спонж табуы керек. Так. Кесечкам бірігі қажересің. Сарасында сұрақтарымызды қолай кетіміз әпкелесі видеода біз сұрақтар бойынша жауап беріп үйге түсіретін боламыз. Көзім қалсын, Спонжик для приятных штук. Достаточно сильный орган. Қалай шығады, достар, ақпын ба, қара түсетін бі. Қапқана болат қалды қалды. Так, все, да, наверное. Комментарийдің астына мұндай таналықларын жақсы, компанияларын жас бетсеңіздер. Аха, сөп көмекші жасын. Сөп көмекші жүрек. А, только бұның бәрі бейміз. Так, енді бізге қазір корректор керек. Бізге енді корректор керек. Және де корректордан кейін румяна керек болатын болар. Так, мұна бізде пудраға. Кезекті келесіне ол? Бізге корректор керек. Қазір мен корректорды жағатын. На кесочке мен қыздар корректор қолданамысын. Менде жидкий корректор. Так, мынау корректор. Здесь. Хотя румяна корректор бірге кетеді қазірге. Екеуі флаконы бірдей дәлі? Екеуі флаконы бірдей, я. Так.
Все. Точно? Возможно, все-таки кишкин сесть. Ого. Как тут холд. Так, а карет это без. Она убери крышу. Кошка жалма. Кошка какая-то. Без голова. Так, Вика, шуму, когда? Просто когда через него Лен стоит, еще ответ, когда был холмку. Жалко, кельспин. Вот это кельспин. Так, все, да? Нам это серчанч махать. Газбедный купол. Купол уже, да? Ладно. Так, не на кисточком. Что на кисточком того видно? Янда растушевывает систему. Так, когда бить? Смотри. Так, усети камера, ага. Как будто только что по всем если что, а сендер қалай боянудың курсын үйренгілеріңіз келсе, онда 990 теңгеге курс сатамыз. Көзі жұмып қалай бояндырасын. Көзі ашып қымбат болады шама. Так, ну все, да, мне? Где такая? Так, мне не қоя. Маған сен отырған мақарға рахмет. Это завтраки. Ну, у меня что тоже. Ты что делал, зашел? Надо вам пустим вклад. Нервный не сезон. Енді бізге жидкий лимон керек. Қазір лимон табамыз. Можно и сухой, да, вообще, да? Можно сухой, бірақ ол сухой. Қазір не деген, пудрадан кейін. Қазір мен оны. Қайтадан жағып қолмай. Көп сәдейді. Бұл қойы болып келіп. Керек бір сәті сүйеміз. Керек сәті ма? Ата бұл келіп сәйтіміз. Өзің әлемі жүрді. Сіз өзің құлапай, ярқылар. Андай дұрстауа шыға дұрстауа жасын. Қолымда ана косметикалар болады мұлазан, несімен сіз отырмын. Қолшынасымен. Бізде әсен, бізде визажист оқыды. Көзімен бүнжет опыт. Шамалдайын болып жарысқа да шоу болып кет. Қолар көзімен жұмыс істейтін кет. Енді көзбен жұмыс істеген екен. Олардың опыттарын үлкен бұл. Маған спонжик керек болады. Спонжик? Мхм. Көте шірек. Мхм. Бәрі бұл тұғыр. Спонжик өзі бір спонжик бәрі бір тауады. Қалып бас ұзақ кетіп бар. Спонжик бәрі спецбет істеміз. Қаза жерімен. Қаза жерімен жақтан. Қай жер таза кезде? В принципе, көз ашық болса, мен жер таза болу керек. Мен жерден бірден алып қан сияқты, мен? Сен жоғарда қолжастың ол жақ қарасын, мен?
Ну, мен қолымен ұстап отырмын. Его лакомы. Ина кина водра спать. Енді бізге пудра керек болады. Ең қызық осы. Так, пудра. Қазір махатын тұншығады моменті. Пудра. Пудраны кисточкасы. Шоуны мен өз қасымын қолымын сияқтым. Ачықтап, шоу, ачықтап. Артқа, артқа. Шоу. Кішкен болса, көмектеу бір. Пудру көп жалынса қазір бетте құртып тастайды. Мұнша опасын енді қазір бір минут. Көп жалынса опасын. Достар, былай қалай бояндырып жатырмын, нормаль ма? Потешкіні бояны зашымал. Махат, ответкілерін еттір ма маған? Қалтысам да білмейін дей бейді. Қалай рұқсат берді маған? Өте оқиына отырқыс қойды, достар. Помогите, help me, help me. Она не сильно назначала рано это киномотор складно. Холм и кости не дал. Битва, давайте. Сикерла это бармон, да? Реванш. Не, ответ КГ, қандай видео түсіруге болады? Достар, жазып кетіңіздер комментарияға, кстати, да, Мархат? Косметика мен емес, а вот ответкіні қалай менен алуға болады? Реванш. Косметиканы қайталама қояқ, вот қандай ойларым бар? Келесіне, чтобы мархабат. Көз мен осылай майкерсен біреймі. Ой, жоқ. Или ресницы, да? Так, енді бізде болды. Енді бізде қас, көз. Давайте көзді жағайық та. Қас пен не будем істеуге? Не қас деп тұрмай бірінші? Қасты представляю. Ладно, давайте қас келесі, я бізде. Қасты құртпа қоям ба дейлер. Так, хайлайтерді қасым алам. Хайлайтер. Ну, в принципе, так, товарлар, косметикаларды несе отырмын, да, таны отырмын. Абла, бетпен чуть-чуть шамалы. Бізге қазір керек болады. Қас бойытын. Аха, қазымен. Так, мұна бізде сухой контуринг. Мұна бізде тень. Қазір бізге керек болады. Не, да? Бізде қоңыр түсін қолдану керек болады. Түсір айнаға қарам кеп батыр. Езеке айнаға кен қарам алайын ба? Қызық-қызық қалып. Айырген ақсап бірізген. Махат, извини. Екім
bir sopa. Кино. Кино, то есть тар, не захаста, один из вам раньше меньше тебя. Ну, примерно, бренчи жилтанги, наверное, махат. Повторим доусны видео, да? Я уже профи была. Да, миссия. Каз, десар, тень да не стесеткин, кузы жовкоп на жерде бір тень да тамдат болып, соны бояндырсақ декен. А писи мяқта казар, қайсын жақсы да бәрі әдей болып тұрады, жақты шы. Ай жерде көп көмбікті жақ біре ма, роб-роза алдық бай ма. Сейміз, десар, комментария жаза кетіздер. Сөйтеміз бе? Жарақ байық. Давайте, Карандра. Неси. Басқа жерге стрелка салып. Астарды. Все, да, ну. Аха. Мен неси. Теньді. Теньді. Естек, да, да. Сөйтек. А, апкелейді бар. Артырлы сөйт бөйін бар? Есекте душай, пшен ол бәрі күшті оған. Аха. Да? Сөйтеміз де достар, қалы естер. Сұлар қызғырақ сияқты. Енді смуки айша салат рет негізі. Сөйтесі ба, да? Жоқ, давай разым сияқты. Сөйтесі чорный ма? Сөйтесі сивер, онда қап қара қолып тәуір. Ладно, сөйтесі сивер. Қара қолда қызықты кәзір. Сұрочы көз жұмыл тұрғыр. На, мені... Контурик сухой холодный, да? Жалко. Сам, да, возможно. Ссылка с вами за достар. Кирилеса. Давайте сузак. Сузак. Кусок полоса. Смотри, если будет, да? Так, Казармин. Быстро на помаденька. Помаденька, наверное. Так. Даже на тени выда. Я скажу, халты. Апсада? Я трогаю. Мама? Yeah. Так, маған ватные диски керек болады. Yeah. Жанал кейш ашам ашым. Вкусная техника не высаемыз. А вкусный тоже. Что что-то? Найди двое утра. Серьезно? Нет, вроде. Вот я смог я еще пойти не сахар что-то. Ежина. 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 Тень даже уже. А, кисточка. Сэр, что там? Қастары қалың, қаптыра, қандай ұстымыды дәрет. Дәрет. Қызы бөлді? Қызы? Хоть здесь дай, по всяким лицам. Курбит, патрик.
решетками. Черный или как котрома или коричневый? Ну, темный. Есть светлый, есть темный. Клиенттерімі қолып қарып көпесін. Так, енді біз ерін бөйеміз. Так, нау, бізде тен жидкі, я? Жидкі тен бөйем ба? Бар. Көз дайын бақын, да? Я, мен хотела брезку, но что-то опасно. Қазір, кірпігін қолып сөйіміз. Мне карандаш для губ. Енді ерін талап. Достар жесткий видео стемен держасыма комментарий да чё ты ма пахай дед мухаттан. Так, ну короче, кастр. Махатин ерный узгир. Восхожите с хамейси. Ну их куна. Ай пасма ерный степна. Ну ерный бьётра. Помаданың кесі шықсы керек, мен ауыл. Енді помаданы да ол керек. Мұнда мен жай үш түрлі помада бар, главное қығып қызын алмауға енді. Мен чөпті интуиция берем, қығып қызын аспай. Бізі бәрі бірдей машинды. Еші бар, флакон бірдей, я. Флакондар бірдей. Қалай ажырататын. Қызына ойланысты ма? Бұл жерде енді ұжы. Фирмалар бірдей машинды. Фирмалар бірдей. Ну ладно, тут любой цвет бөле саламыз, да? Не знаю, қандай келеді. Қай цвет екен көрсетіп жүр? Нақ, осындай цвет. Осындай цвет. Так. Көзінде уже қағып қарамайтын көрінбей. Үйрек кетті ме уже? Үйрек кеттім бөл дегенде сәтікке қызық. Мен даже қай жағынан алғанымды білмеймін. Кешіріңдер. Жаңағы помада айтты. Кешіріңдер, достар. Помадың осылай бөйлеймші, я. Білесің. Махалан! Короче, ну оставь мне. Енда стала просто сильно. О, когда его... Енда сонга бізде қазір не бұлад? Хайлайт. Ой, вот слушай. Көз апасын болатын сияқты. Сынай берейін ба? Сынай берейін ба? Все, ладно, қайда. Көзіне жас шықты. Мен уже қорқайын дедім. Так,
Но сяқты. Міне. Қазір кішкене істе жүреш. Жастарымды. Ал кетті бал. До конца Кузьмина рисковать себя бай-бай с хем собой. Махатный жертвский подкаст. Енді соңғы этап хайлайтер. Олса да хайлайтер мен жылтырлып тұрайды. Все, бұл чай дейді. Так, хайлайтердің кесточкісі. Оған ет. Мен білмейм бір. А, не қалайында қойып берін. Вот ет көрілген. Вот ет. Мистер Клай, вы уже отравили черный стер. Прям. Сразу ашпа. Еш күлмінің сауының не мамер? Вау, не сетті. Ой, ой. Не, қасында нормально сызғаным, да? Қасында нормально сызғаным, да? Тейін қойаны құртқаным. Ерінің неге тала алмағаным? Ну, тоналка, в принципе, нормально. Хорошо, да? Жоп, все окей. Все, иди, иди, хватит, да, здоровье. А ты это камеру грек жестко, все окей. Иди, ладно, Зажа, зовут Нузер. Махат, калай, лучше на лосу, менен. А он иди, Махат. Не дин, достар. А у вас, мне, бізді, челлендж, бұжа, аяқтал, да? Қалай болып шықты, комментарияға жаза кетіңіздер, лайк басып, подписка жасап қойыңыздар міндетті түрде. Сіздермен бірге болған Асель және де Мархабат. Сұлу Мархабат. Сау болыңыздар.